i ovaj, Živica u Nacional. A Jovica uvodio neku nakazu od pičke, ono kako se zvala, ona, ona ovaj, Mađarica, ona znaš, ona što je, ona mala, onako nije bila. Ona, a ona ima roditelje u ovaj, Tordu. Sad Jovica, na, teški materijalista. I kaže meni, brate, kao ćeš ići ti sa mnom, kaže, treba da donesemo nešto i da idemo po nju i po dve, ona imala dvoje dece. Ne, brate, kak imaš? Ajde, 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 majmuna ti. Slušao, preko, ajde, što neću da ovo, učinit ću ti. Bog ti ne znam, ne govori on meni da ono ima dvoje dece i da jedan nije normal. Ne ide na pravu tu. I sad, stigli mi u Tordu, uđemo unutra, oni nas dobro dočekali, sve to, čoveče. I sad Jovica kaže, sve ti brataš zastoj, neću ja tu, ona odmah, znaš kaže, sad nemoj se nađu, apuka i tu hanjuka i sve. Ja seo na kauč seo, majku ti Bože, jedan kao sad da gledam. I jebo te Bog, onaj di je otišao, pa našao neku klonfu, klonfu ove papuče. I došao do mene jasne, kad je on mene u punu uvatio direktno po ustima. Ja sam ovom kao unesvisno, kao, usta mi ovako je debelo usta, on se više jedno metar da imam usta, usta mi ovako otekla. A oni, Bože, šta se vi za čovjeka, mali se, kaže, mali se, dete mene, znaš, a oni još sad da ga tukuru, kao, nemojte ga dirati, mojte ga. Nije prošlo jedno 5 minuta, kad me javio ugao u sklonku. Ja, meni već puku film, ja kažem, dobro, dete, šta se od cukura ti veza moje glave? To sad neće, ma neke, šta se od cukura ti veza moje glave? Ništa, izdašli smo, rekao, ja sam otečen, prebijen, seli, vozimo, a Jovica se smeje, sad ćemo da stanemo i kod njene babe, da tovori Jovica jaje, zeme kurac, taj gladni. Da tovori jedno 4-5 kartona jaja. I krenemo mi iz Torde, ulazim ja u Bašaj, u tu prvu krivinu. Šta je došlo tim malim, šta nije, meni pukne prednja leva guma, gospodin, kao sada gledam, on skoči, zubima tu me uvati za vrat. Ja vrištim, pišem od bola, mama ga vuče, mali ne pušta, on vuče mene, taj mali sa zubima. A Jovica on vrišti od smeja, a ja kažem, Jovica, ako pustimo volan, gotovi smo, išao sam jedno 90, prednja vuča, sad ćemo se prevrnuti. Bićem tete, pusti me, uteram ti mami. Jovice, vuci ga, turaš kurac u njegovu mamu. Jedva, kad su oni mene oslobodili, ja sam krvavo vrije, ja se upišu od bola. On stisnu zubima, ne pušta. Jedna sam ja umirio stojadina i izađem kleko dole i samo jao. Jao, vrat, jao. I onda mu kaže, pa šta si ti vezao ću kurac svoje glave, turam kurac u mamu tvoju. A Jovica, toliko se smeje, ljudi moraju, povraćaj smo sve. Kebeš mi mater, zavrat mi ujem ok te jebo. A s papućom kad me raspilio klop, usta mi je tako jedno metar sam. Šest tedere usta nikada mi se vrat kako treba. Ede, kurac. A kad sam bio u Novi Sad, to kad sam položio dve nedelje, kako sam ga dozio. Ček, samo taj.